Primeiru-Ministru hateten, governu sei tau importánsia ba ekonomia liuhusi dezenvolve projetu Greater Sunrise. Iha entrevista ho jornalista internasionál ho lian inglés iha Palásiu Prezidensiál, Primeiru-Ministru hateten sei servisu hamutuk ho governu Austrália atu dezenvolve Greater Sunrise. I have to say that not only from last week, but we trust in the current government from years ago, from the current government, Prime Minister Albanese and the Foreign Minister Penny Wong. And I believe that we are all united in the objective to work together in an honest way, in a more cooperative relationship. Xanana Gusmão afirma, governu Timor-Leste iha planu ba dezenvolvimentu ekonómiku ba tinan 5 nian, ne'ebé sei hahú implementa iha tinan oin. I have to go. Has to go. In our plan for 5 years, we will start next year. But why is it so important for the, what would be the consequences? Yeah, the problem is that if we did something, it is due to our petroleum fund. Petroleum fund. If not, we have to go to everywhere to ask for money, like in many, many other countries. Independent from 60s, 70s, but they are, because they don't have any money, any kind of money. Hatán ba isu globál kona-ba impaktu husi indústria petrolífera ba ambiente, xefe governu hateten, Timor-Leste sei kontinua defende planu ne'ebé iha ona atu dezenvolve Greater Sunrise. We already went to the International Tribunal for this issue, and we affirmed that then that we are suffering not because we produce something, but because of the lack of responsibility from the Western countries especially. That is why it is not the time to tell us not to do. We said in international law, each country has the right to explore with a commitment to not to danger the environment. Primeiru-Ministru afirma, funu iha mundu fó mós impaktu ba Timor-Leste nia investimentu iha merkadu internasionál. Because of the war in Ukraine last year, we lost 2 billion 200 million because of the international financial monetary market. This year, we also know, we know already that we will not have anything because we are investing our petroleum fund in bonds and in equities. And so far, we received already the return of more than 8 billion. But suddenly, we are losing because of the two wars there, no? Timor-Leste no Austrália servisu hamutuk hodi halo estudu viabilidade ida ba projetu Greater Sunrise, iha ne'ebé rezultadu husi estudu ida-ne'e mak sei deside karik kadoras husi Greater Sunrise sei dada ba Austrália ka dada mai Timor-Leste. Antes ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais garante katak kadoras husi Greater Sunrise sei dada mai Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.